Timmiaqqatusulunni qullagartitagama erinatullu ilunni tussiaramami aamma nalunarpunga ima. Kangaatsiami inunngorpunga marsip 15-ini 1945-mi. Tassa marsip 15 75-imi ukioqalerpunga. 75-iliuvunga. Aajuku meeqqakka. Una Iakut tullia toqunikuuvoq, inunngutiminik nappaateqarami, taakku ukiut 25 angunajoramik. Tassannga nappaatillit Danmarkimiiqatigisarakku. Aamma una paniga Signe, panimma aappaani taasarpara tallimanik ukiulinnguatsinguatsigu. Ullormiit ullormut tigunikuugatsigu. Uigaluara. 18-iinnarnik ukiorarlunga katikkama. Taamaalluta assortuutilerpugut. Suna ulloq katissimanerluta puigorlugu, tassami inuusukkatta. Naamik, uanga ujuut John Petrussen palasius. Aperiartorniarpara aammami qanikkatsigu oqaluffik kanani orpiup toqajuisaani illoqarnikuugatta illoqarfiup qeqqanngornialermat imaattoq. Piiqami. Pilerpara kannguigaluarlunga aperiartorpakka qanga katissimanerluta, ila assortuukkatta uigalu. Pilerpara illit suna, pilerpara uanga oktober 13 eqqaamaniarsarivara. Aamma taanna oqaluttuassartaqarpoq oktober 13-ianni. Ima pilerpoq illit eqqorsimavat, Vertila naamik uniorsimavoq. Maanga tikinneq. Qasigiannguanut Kangaatsiami kattaana ataataga 49-mi ajunaarami. Taava akkaara Ilimanarmiuugami. Taamanikkut Qasigiannguani raaja nassaarivaat assartorlugillu Sisimiunut Kangaatsiaqquuttuaannaavikkamik Sisimiuniit Kangaatsiakkut, Qasigiannguaniit Kangaatsiakkut. Taava suluppaakkamut taamani ilaasimavugut. Imaattoq. Ilimanamut tikeraarluta. Kisianni maanga tikikkatta tamaani kommuniusoq Iisaalarni ilakka oqaluppai raajarsuit nassaarimmatigit tamaanga Qasigiannguanut uniinnaqqulluta Ilimanamut tikeraanngilaq apissinngilanga. Tikikkama 50-imi uanga imaattunik atsiassaqanngilanga. Niuertukkut ilummikkut pania Suusi kammattaarigakku. Taamani unnernik kameqarpunga. Uuma atisarisimassuaa, pikorisimassuaa immaqa mikinngilinga taava uanga pisimavakka. Nalliuttoruna. Taamanikkut raatiulerisup nulialunnip taassuma assigiinngaavatigut taanna illup aappavut katersorngaasiup qulaaniit taassuma ungataatuginnguani. Aajuna qeqarama assera. Qeqaratta tassa assigu. Unaana, 61, 62. Taakku Uulimi Moorlii taanna assilisartut assigitikkiartorama uku atsiakka nuannersumik eqqaasassaqarput. Taamanikkut Taalissi nioqquteqarami ila. Maalaara Jeremiassenip raatioqarfimmi suligami. Tassania sulillunga eqqarsarpunga immaqa sukkanerussuuvoq telegrammeeruma. Telegrammeriartorpunga uku atisat pissarsiariniarlugit. Telegrammerpunga. Tassa ilamaat siullersaallunga atisanik qinuunga taamani telegrammik. Qangaana? Tassa immaqa 61. Tassani 16-inik ukioqarsimassuunga. Perlarnikka uunga nutakka takigamik uunga itoqqittarami imaattoq. Kisianni sivisuumik piginngilakka. Ukussama Miitip assut taakku pilerigigamigit. Akilersillugu naluakka tunniuppakka pilerigivallaaqimmagit. Aajuna taanna eqqartugara ataatagigaluara una angallak Kangaatsiami ajunaarluni quaalluni oktober 29-ni 49-mi ajunaarpoq. Uanga aamma pituaagama ila. Aamma naalagaaffiumaarsimanermut. Angarigaluara atuariartortoq ilagisimavara. Ilagivara taamani qaatuppunga Kuuluma ajoqiusoq. Qanoortaani. Usorullunga qiasorsuullunga immaqa tusakatakamiuk nerriviup qanoq igitikkaanga. Taamanikkut angara 42-uvoq, ukiuni pingasuni nukarliuvunga angarigaluaralaarpoq. Tassa Qasigiannguanut ingerlaarpugut taamanikkut. Juuli 26-ani maanga pivugut unnukkut. Qinersivoq kaaviinnaruttulersoq. Sissarsuarmi, tassani sissarsuartoramikkit puttasut talittarput. Taakkuinnaapput. Angallatit umiatsiaarporujuit tassani puttasunnguamik. Uuma tungaani qaluleriffik, isuata tungaa anartarfikasertorparput. Aamma taanna puttasoq oqaluttuassartaqarpoq. Anaanama una illorigaa Elisabeth Anna Iana nulia. Taava uagut illuusannguartoratta. Unalu portup tininngasoq pilerpaanga takanunga umiatsianut pissequllunga. Pilerpara illit siulliuniarit. Uanga siulliumanngimmat. Pisseriaraluarlunga saneqqutiinnarlugu imaanut nakkaraammi. Pilerpara illortannguaq suna uagut takuinnanngilaa uagut. Ila, taama pisorpalutsigit. Taanna aamma pequeratta taamanikkut pequeqartoratta ima. Massakkut pujortarneq ajorpunga. Meeraagallaratta raajarniat pisoorsuugamik. Puuiasaaq qimagartaramikkit. Uagut katerseriarluta ajornannginnami meeqqat taamani aamma sikaratsiisinnaasut. Sikaratsiineq piseriarlugu tassani anartarfikasimik pujortaattaratta. Peqarama kingorna pujortariaraluaraq ajorpara. Immaqa taamani pujortaatsipilussimagami. Tassani atuartuugama ila kisima uatsinnut pisuugama. Taakku angakka ajaakka nuliartitserlutillu uinititserlutik aallakaagami anaanaga aamma uineqqikkami. Kisima uanga illumik pisuugama. Imaattoq. Amarutissat imeq qimmit nerisassaanik aasarsuaq tassa raajarnianik qinuloorlunga. Ukiukkut aataga taanna ningittakkertarami inuussussuup tungaa tassa takanunga ataatungaanut tamaanga. Uanga atuareerama amuariartugassakka. Ningeqqillugillu. Takanna siguaajortippat Eqalunnguanut qimussunut. Uu. Taava taamanikkut Piitalu, Aanilu, uangalu Iluusanut misilitsikkiartorpugut pikkorinnersiugaalluta. Tassami assistentinngulerama pisiniarfimmi niuertup piumasarigamigit karakterikka pissallugit assigiinnermik karaktererama. Taama kusanalaartortuusimagunarami. Taamaaleratta angerlaratta. Ilinniartunngortorsuussimagaluarpunga. Taavaana Johan Seeqqap Aleqaata Puutilip pilerpaanga: Lia, sooruna ilinniartunngunngitsutit? Pilerpara: Soormi? Aasianni atuarfimmi taakani sulisuusimagama allaqqavutit. Aanakkut aanaga allagarsimassagaluarpoq kalerritsilluni ilinniartunngussasunga. Nalunnginnamiuk aallaaruma ikiortissaqarani uffalu ernuttaqqarluni allani. Oqarfiginangalu tassa imaat. Aatsaat tassa oqarfigimmanga imaattuleriaraluarpunga, ajunngilarmi aamma ilinniartunngukkaluarlunga overstandsianguara. Ima. Taavalu uannut qallunaatut ilinniartillunga atuartorujuugama. Ukiorpassuit taava pisiniarfimmi suli? Ukiut 47. Taamaallaat ukiut 47 soorlu ulloq ataaseq. Suliffik nuannaralugu suligaanni una Ukiut taakkunani inortuusimanngilanga aamma. Ukiorpassuit suli. Aajuna SIP-mi ataqqinarmi ilaasortaavunga, taavalu iliussarsiutileqatigiinni ataqqinarmi ilaasortaallunga. Taamaammat sulisimatigisumik pissaqannginnami SIP-mi qassimiuna pinerpoq ataqqinarmi ilaasortaagunartikkamikku. Siullermik sulillungalu taakkuugu nuilaqqutit aaqqilaarlakka, taakkuugu nuilaqqutit ingutseriarlugit suliarilaarlakka. Siullermilluunniit uanga bingortunngaarama. Isumasaartinngilakka. Taamaallunga uima navilerpara ililluunniit bankoriartarpara bingoriartorusoormi. Immaqa pinnalaarlutik. Sunaaffa naggataatigut inerteqqaarilerniarmata naamik illua sumi isumaqanngitsoq taamaalioqqugut. Sunngiffinni peqqitillunga pisuttartorujuuvunga, nunamut pisuttarpunga, pisuttarpunga, pisuissortarpunga. Kimmernartartaqaanga. Assammik qassit. Nuniappiarneq ajorpunga uanga paarnani kimmernani. Taavalu ataatsimi aamma meeraagatta ipuinnaq angaralu Laarsi iputtuusarpugut qinnguanut eqalunniartut utoqqartakkut. Taamaallutik oqqersuipput raajaleriffimmi taamani sulivunga. Qeqatsiaannarlunga. Kaffiutaaruppugut sukkunillu. Tassalu umiatsiaq ilaa imaaliuinnannginnamik. Tassali aamma isumatarpunga tapunnatsissuakka qinnguanut. Misiutassaanngitsama oqilasuujunikuuvunga. Oqilasorujussuunikuuvunga. Qimmeersiutit meeraq upakkaat narsunnikuuakka qernertuarsummi tasersuarmi. Inuppalaarnagit taamanikkut politiit tikilluni unnukkut apersorpara. Oqilangaatsiarama. Tapuunnaakkakki. Aamaluunniit kuup tungaanut isigisoq. Tarra allamut alakkarsigakkit, allamut saassigakkit, tikikkakkit. Isumaaluleriaraluarput tikiutereersugut. Aamma tassa utimut, aamma qinnguit aamma tuaviinnarpaannaq ilaa. Massunaaffa oqilaalliuma. Immaqaana uummatinnut alornaqaaq pigisuni. Taakku oqilaallutik tinikuupput. Tassami inorrakkaminnga atuaqaaq. Tassami nukappiaraallunga niviarsiaraallunga qimussertarama aamma imertarlunga sukutsiliortaraminga kiitsiuvunga. Angarigaluara Juunarsi ima saffiunikuuvoq siullermik ilinniartuugami. Saffiusimalluni saviminermut sukuutsinik pajukkaminga. Takananngaanniit piareersarfiup eqqaaniit taanna aqqusinersuugallaarmat takanunga savunga katersugaasivik tungaanut. Sukuutsertarata tassanngaanniit ilaa eqqarsaatigileraangakku kingorna qajattaassimavunga. Taanna nukappiaraq uunga sukuutserlugu uuma qaanut ileriarlugu. Tigullugu sukuutseqatigisarpara. Tassa eqillugu ilaa orlulissagaluaruma maanga ileriaannanngorlugu. Assa qajattaasimassaaq. Aammami ilaa ajortussaq kia meeralluni eqqarsaatigisarpara. Atuartorujuuvunga ilaannarpunga. Taava akullerni atuakkanik nassartarama. Siullermik Aasiammiut atuartut taqqavani aasarsiortaramik. Ilaanni pulaarluni aggustip ernutaa isertarami meeqqat ilaanni isertaramik. Atuartunga kisima inuk illartunga. Taakku Kaali Siegstad atuakkiaat nuannersortaqarneq. Atuartorujuugama qaqqarsuit katersornikuugakkit. Uanga soqutigisorujuuakka ila pisimasuni imaqaramik. Uku ila aamalimi soqutaanngikkaluaq ataartut. Poorskikkunni unammisut. Naamik ajaappiaqarpoq. Nuannersorpassuarnik. Atuagaaterpassuaqarpugut. Aamakkorpassuit atuagarpassuit aliikkutarisaqaakka pisoqqat. Pisoqqat arlallit atuagaatigaakka. Aanaga mersoqqittorsuuvoq kisianni uanga naamik tamakkununnga naamik. Kisianni nunaqarfik uumassusilik pinngornialermat naqqaniit taakku suliaraangat pujasorsuit ukiorpassuit qerititsivimmiissimapput orsortarsuit atagamik pujasut ilaannartut tamaasa naammassillugit suliaraangat. Taamaattumik aana katersugaasivimmiit tunissutisiaraq una assersuutinnguaq. Taamani una suliarigatsigit peqara Iiti imaattoratsigu. Qanoq, ilitsersuusiorigatsigu. Sunaaffa maja, april aallaqqaataa puigoratsigu mersorluta. Mersortulersugu aana imiitiiserpoq. Taamaalilluni. Mersukkasit unitsiniarsigit Ilulissanigut suliareqqissuaat nangissuaanngooq. Assugu qiviarata tamaavitta annuppugut. Ataatsimiilluunniit qungujulisoqanngilaq. Ila tamatta eqqarsarsimagatta ajornera tamaat suliarereeratsigu. Suna tamaat suliarereeratsigu. Tassalu tamaat suliareerlugu taakkulu naammassilaaginnangassanngortullu qalerullutik aamma Ilulissanut kaassapput. Allaat takkutileriallarami april aallaqqaataa. Tassa taamaalisugullu peqara taanna Iiti uppikkami. Naa isumaqarluta. Tassami tamarmik sajuttuinnaq. Naa Jensina Siegstad Samuelsen taanna eqqarsarsimavoq. Ilaa qanoq ilillugu anisissuarpoq qanoq taama oqimaagunartigisoq. Sunaaffa salloqittareermatigut taassuma toqusuusaarluni. Illarusulluni taamanna sajuttut uagut iluaallersuaralugu taamanna sajulluni naa taamanimi ilaarlugu illaratta. Aamma tassa soraarluta ammukarluta perluttoq ima Sara Sandgrenikkunnut, ernutani nalliunnaarlugu uatsinnukaratik. Ilagut nassaaramik Paaja karsi katataq. Nassaaramik. Appisimalluni ilaa sequtserlutik. Aammali ajortut tikippaatigut. Pilerpara uanga Pitsilu, Pitsi Geisler. Uu taanna akiarlugu siulliullugu isissuugut. Oqarfigissavarput ilaniartugut-una. Uffalu imerniaq ajorlugu naamik. Tassa aamma ajortut tikimmatigut. Ajornarami siulliuniarpugut kasuttorpugut. Peqarama piuppaatigut Jens. Pilerpara uanga. Tusaratsigu una ernutaq nalliuttut ilaniarluta. Uangamigut paserpianngilaanga. Naa taamanikkut illaratta. Angalaartaqaagut. Umiatsiartarpugut Akullerni illuara taanna KGH allaffia pingatsigu. Iluarsaakkamikku ningaatta igalaavilu piiarlugu arlaviulluta alligatsigu aamma. Taanna illoq qaqortaqqavanittoq. Taanna illuara ornittaraarpoq poorskikkunni. Qimmeqarallaarta qimmussimik taavalu snescooterini ilaanni atorluta aamma snescootereqarnikuugatta ilaanni poorskip sisamanngornerani ittorput una Piitarsuartungaat Piita Geisler. Ilaliuseriarlugu ilimanniartarpugut taavani naalagiarnialaannginnarluta allammi. Taavunnartarpugut tikeraalaarlugu ilaquttaa taavalu poorskikkut kingusinnerusukkut akullaliartarluta. Tassa pernartara Nassuttuumukartarata imaattumut. Ikkarlummut tapuunga iluat sinuguttagaat. Sunaaffa sikisorlu nassuit ilanngallattaarlunga. Tikaakullikkatta umiatsiat tallimaannaalluta talittarfimmiut siullermik qinnuteqartaramik pisaqarsinnaallutik. Qanoq nuannertorujuuvoq. Taamanikkut tusseeqaanni takoqqaarlugu uanga. Radiokanalianut 40 kanali atorallaratsigit. Aajuku uanga suliatuarsuakka uani. Aamma tunniullugit nuannarisarnermut. Naamik suliakka tunniussuuttarakkit ilaa uanga tuniniaani nalugakku, tuniniaani ajorama. Naa taakku ilai. Sumut tamaanga ilioraanermut. Inissutinnginartorujorujuuvoq utoqqalilerluni. Uninngaannarni nuannissuseqanngilaq ataatsimiittuani uanga fjernsyni allamik sunnginnatta aliikkutariusarlugu uanga pisuttuurujorujuugama. Eqqaamassakkut aamma immaqa Perti Thorén oqaat ilaa aalisariallaraanni. Arnarparujuup aalisariakkaasaratta nuannersumik upernassakkut massakkut nunaminngarnit ima kiannerusimagami ingiarami. Ilaanni tappavunga qaleralinniartarallarmata naammattoortarpagut angalasut. Taava aalisariarluta tappavunga. Pisukkutta, pisukkutta tikilerlutalu soorlu arpakkusulluta. Taamannarujuk pisoorarluta Iqalunnguit qaangerlugu uuma nuanneq. Arpasukaalerluta, tikilerluta maanga tasersueqqeqqaluta pisuut arpasukaalerluta, taamannarujuk pisoorarluta. Nuannersorujorujuuvoq. Pissaqartarsimavusi. Suu. Paliivilluta palerluta. Alianaattorsuuvoq. Pingaartitaqarpunga aana uanga uanga pingaartippara. Meerannguakka, ernutannguakka, ernutaqqiutikkalu ajunngikkuma ilaginissaat pingaarteqaakka taakku. Tassa Kaare oqartarpoq imaattoq toqugumannguaq ippigatorpallaasaqanngimmat naaggaartortalerpoq massakkut Kaare Apulinga ingilaarniarani qerititsineq peqarpunga taamaattunik peqarpunga. Nerisassaliornianngitsoq nalliuttorluni aajuna peqarpunga. Kimmernaliussuunga, taamaattuliussuunga. Akullerni igasunga takkuttara. Maamagisaramikku assaarullioragama suluppaakkalluunniit. Ilaanni uagut nunguulluta tassani mamarsorortoraangama. Aammami angalalluni siullermik tarattuniluunniit nassarneq ajorpunga. Ilikkaatiinnarlunga suasalerniarukkit taakku neqit qanoq tiitorfik, tiitorfimmi taratsertarpara tassa. Immaqa tarajuani. Ilikkaannagassaapput aamma angalasarluni atorluaniarsarisartorujuulluni iluartorujuuvoq. Taavalu aamma akullerniilluta ila ukiakkut angorsortarami taqqavungalu ammit qimagaannarlugit. Allattuaqaaq amii pingasut tulleriinnarlunga qapiarakkit uigaluara oqalullugu mamiliussuunga. Mamiliorama periallaakku taava nungullugu. Pilerpara una mamiiguttuumillu oqarani. Tassa uanga erinarsortarpunga ilaanni pisullungalu erinarsorlungalu nipikitsunnguamik. Aliikkutarisaqaara ilaanni kisima nippaallugu nuannarisaqarpunga timmiaaqqatut sulunnik. Timmiaaqqatut sulunnik qullagartitagama erinatullu ilunni tussiaramami aamma nalunarpunga ima. Erinalukkaluarpunga uanga ullut tamaasa qujasarpunga ullaakkunnikkullu. Inuugunatta teqartussaq pinngitsoorani.